hadisnya, takhallaqu bi akhlaqillah. Berakhlaklah kalian semua sebagaimana Allah berakhlak. Salah satu akhlak Allah itu memuliakan bulan Rajab. Sebagaimana dinas dalam Al-Quran surat At-Taubah. Ada tadi musim kulit diauskan ayatnya, di mana bahwa Allah menceritakan siklus perputaran dalam 1 tahun itu ada 12 bulan. Dari 12 bulan, 4 diantaranya bulan anu dimuliakan ku Allah Subhanahu. 4 dari 12 bulan dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, di antara bulan Rajab. Ibu bapak jamaah sadaya rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kenapa ada bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Dalam kitab Tuhfatul Ikhwan fi bayani syahrul Rajab wa Sya'ban wa Ramadan diuningakeun salah sawios kautamaan Ashhurul Hurum, terutama bulan Rajab, supaya Allah memberikan kesempatan anugerah ke umat Nabi Muhammad bisa mengalahkan umat Nabi-Nabi anu sanesna. Jadi salah sawios fungsi utama bulan Rajab teh supaya orang getol amal, supaya orang getol ibadah, supaya orang bisa ngalahkan umat Nabi anu sanesna. Nah, sebab Bapak Ibu jamaah sadayana, umat Nabi anu sanesna mah kamasyhur dina sejarah dicarioskeun bahwa umur umat Nabi anu sanes mah para rancak. Umat Nabi salian di umat Nabi Muhammad mah umurna para cari semua nya. Selain Nabi Muhammad mah umatna umurna para ari umat Nabi Muhammad mah para pondok. Secara logika Pak, lamun umurna panjang amalna ge sementara umat Nabi Muhammad umurna pondok, umurna jalmina taeuna cilikna, maksudna pananganana para rondok sadayana SNI standar nasional Indonesia. SNI mau keluar dirinya pasti amal noge salib Pak. Malah lamun urang ningali kasauran Kanjeng Nabi mah hasadu ummati baina sittin wa sab'in. Umur umat Nabi Muhammad mah antara 60 jeung 70 tahun. Jarak anu leuwih ti dinya jarak aya tau ge kan jarak. Jadi lamun di antara jamaah aya anu yuswana tos 69 tahun, lebih 11 bulan, lebih 29 hari, berarti kantun berapa poe deui eta. Geus wae tong sok segala dicarap tinggal sepoe deui eta mah. Kajeun rek kitu mah oge antep. Tidak isukan oge mah. Secara logika umurna pondok pasti amal lagi seting. Secara logika umurna panjang amal lagi pasti bakal seueur. Maka ku Allah dipaparinan Ashhurul Hurum di dalamnya bulan Rajab. Karena setiap perbuatan ibadah, setiap amal di bulan Rajab dilipat gandakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ganjaran kebaikan anak dilipat gandakeun ku Allah Subhanahu. Tapi omat Bapak Ibu bukan hanya kebaikan, tapi ternyata Allah pun melipat gandakan kemaksiatan, keburukan, kejelekan yang dilakukan oleh umat Nabi Muhammad di bulan Rajab. Maka mudah-mudahan Allah maparinan taufik ka urang sadayana sehingga urang sadayana biasa berbuat kebaikan mumpung urang aya di bulan Rajab. Amin ya Allah ya Rabbal, amin ya Allah ya Rabbal. Maka Nabi ketika masuk bulan Rajab ngajarkeun ka urang doa. Nabi setiap masuk bulan Rajab ngajarkeun ka urang supaya ngadoa apa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Sadayana Allahumma
Osi Bapak Ibu sadayana di sasi Rajab ayeuna urang kedah seueur tobat dina sagala maksiat. Allahumma وبلغنا رمضان وhasil maqam seueur dauhan ulama kana kaagunganana sasi Rajab sasi Allah eta masyhur katalana. Allahumma barik amin ya Allah ya Rabb wa sya'bana wa ballighna ramadana wa hasil ma sahajal minu ibadah dina sasi anu mulya pasti Allah ngabalasna unikelkeun ganjaranana. Allahumma wa sya'bana wa ballighna Ramadan hasil maqam bulan Rajab bulan anu mulia jalmi ibadah muamal pasti bakal ditikeulkeun ganjaran ku Allah Subhanahu wa taala. Maka doana ge Allahumma barik lana, ya Allah barik, moga-moga Allah ngeberkahkeun lana ka abdi sadaya. Apa itu barokah? Ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Lana kalau kata satri lam huruf ja, maknanya lil milki, orang yang hidupnya penuh dengan keberkahan maka dia dihindari dari segala bentuk kejelekan. Orang yang hidupnya penuh dengan keberkahan maka hidupnya dijauhkan dari mara bahaya. Orang yang hidupnya penuh dengan keberkahan maka hidupnya akan senantiasa dalam perlindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Allahumma barik lana, insya Allah doa ieu ge Pak kaleresan di urang ayeuna nuju rame, nuju viral, nuju usum, rame ku virus corona. No? Virus non? Oh. Nuju rame, lamun jalmi sering ibadah ke Allah, dekat kebaikan, sering mendapatkan jalan keridhaan Allah. Tomboroni corona Pak, kontainer ge moal gerak. Corona mah Toyota sedan, kontainer nu badak moal gerak. Jadi teu kudu sieun kumaha carana? Sing getol ibadah, sing minengah doa ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Islam selalu mengajarkan dalam setiap syariatnya, dalam setiap anjurannya, jangan jauh-jauh dari doa. Bahkan setiap ibadah yang dilakukan kurang sadayana ngandung maka orang ulah kedul ngadoa. Ad-du'a silahul mukminin, doa itu senjatanya orang mukmin. Nanaonan kariweuh-riweuh perebut beli masker 500.000 menang 2 rencangan abdi teh. 500.000 menang 2. Coba lamun eta acis teh dipake sodaqoh leres teh. Acis teh dipake bagi yatim, tetangga anu kelaparan, leuwih kuat ngebentengi dari virus corona leres teh. Ieu masker tembus. Masker 500.000 di Cianjur barame kemarin. Kebenaran jelema pasien anu nembe terduga nyangsana di Ciranjang deui. Kikireun abdi
Astagfirullahaladzim. Pak Kadus pendekat abdi kan puskesmas badai dikira heula nih kan cembu badinya badai dikira heula ke Ciranjang kunaon siapa kejeng dikira ke Ciranjang cik atuh ke pasar domba kacageunah ulah kecil riweuh kabeh jelema sarieun tika negara Islam yang katanya tempat muaranya ibadah umat Arab ditutup sieun kunaon eta teh corona. Innalillahi wa inna ilaihi padahal Allah kos mere senjata nyaeta berupa doa kunaon masih kene sieun ibu bapak punten ketika iblis dilaknat oleh Allah subhanahu wa ta'ala kulantaran iblis alim menghormat ke Nabi Adam kulantaran iblis alim sujud ke Nabi Adam maka iblis mendeklarasikan iblis memproklamirkan iblis berjanji di hadapan Allah aku akan selalu mengarahkan turunan Adam ke jalan anu matak picilakaeun maka ku Allah dikabulkan iblis bakal berjuang dari depan iblis bakal berjuang dari belakang iblis bakal berjuang dari kanan iblis bakal berjuang dari kiri hanya dua tempat yang tidak diizinkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala tempat atas dan tempat bawah punten Pak Bun dua tempat nu diizinan ke iblis yang sarakeun anak Adam dua tempat anu ditutup ku Allah lawang kerja ke iblis pikeun nyilakakeun turunan Adam mana tempat atas jeung tempat bawah ini isyarah orang yang hidupnya sering berdoa menadahkan tangannya dan orang yang sering sujud ke Allah subhanahu wa ta'ala maka hidupnya bakal dijaga ku Allah subhanahu maka orang kudu seueur ngado entong sieun ku koron asal orang yakin ke Allah orang bakal diraksa amin ya Allah ya Rabbal maka coba kita lihat Pak dari mulai ajaran Islam ahkamu taklifiyah yang berkaitan dengan perbuatan kita dari mulai kita mau tidur sampai bangun tidur tidak jauh dari doa bahkan sholat yang merupakan hasil dari perjalanan Isra Mi'raj intinya adalah doa sholat yang merupakan hasil dari Isra Mi'raj intinya adalah doa maka dalam Islam tidak ada satu gerak-gerik yang tidak dianjurkan untuk berdoa semuanya dianjurkan untuk berdoa laras teu urang bade bobo aya doana teu urang bangun tidur aya doana teu bahkan urang bade ke kamar mandi oge aya doa bahkan diatur tata cara lamun urang bade ke kamar mandi kaki kanan heula kiri heula kanan heula kiri heula kanan heula kiri heula oh malah liter berarti orang dia orang pada ke kamar mandi langkahkeun heula kaki sambil maca doa masuk WC itu Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzab pintar ya ada batal salahnya punya ibu berani ngalahkan harus berani membenarkan nah doa masuk WC ibu-ibu lah Pak ibu-ibu lah Pak ibu-ibu pakai orang pengajian Pak punten Pak dalam hal ini Pak bapak-bapak harus menerima kan Pak harus menerima zaman ayeuna setiap kegiatan keseharian didominasi oleh kaum ibu sok seueur mah pengajian bapak-bapak dan ibu-ibu seueur bapak-bapak ibu-ibu paling kompak ibu-ibu resep pengajian seueur ibu sholawatan ibu rojaban ibu kirimitan ibu ngomongkeun salaki ibu ngagorengkeun batur ibu ibu Pak geus antepkeun Pak antepkeun ibu-ibu pakai tonangan kurang pecah doa masuk WC coba ibu doa masuk laras teh ya pinter ibu dan pinter anak lagi pinter bapak nama insya Allah orang masuk ke kamar mandi bari baca doa Allahumma inni a'udzubika minal khubthi wal yang pada dicen teras kumaha
Nago he, maknya nago he buka heula calana aja. Maknya kini astagfirullah itu biasa turun. Ulah aja astagfirullahaladzim. Buka heula calana kakarang Mas Nago punten Pak, ini bahasa Islam. Nabi pernah mengatakan melalui sahabat tadi yang diabadikan dalam kitab Ihya Ulumuddin juz pertama bab Fadilatul Ilmi. Apa kata Imam Ghazali mengutip ungkapan sahabat Salman Al Farisi radhiyallahu anhu, allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu sayyidin hatta al-khira'ah. Kami para sahabat sudah diajarkan oleh Nabi setiap perkara, bahkan urusan micin, kami micin diatur, kami micin dicontohkan ku Nabi. Agama mana nu sekumplit Islam, agama mana nu sesempurna Islam. Kami micin diatur ku Nabi. Kalau micin diatur ku Nabi, maka micin bagian dari ibadah. Namun micin ibadah, Bapak Ibu pernah micin husuk. Micin bari husuk beranjak. Sih katanya. Ibu pernah micin bari husuk? Kadang-kadang segala kapayang, segala rupa terwujud lima persis ke sholat. Allahu Akbar, dompetnya hangapun eta. Kapagi, pernah ibu micin husuk menikmati. Nah beres micin, kurang lamun obe aya doa nanta, aya jamperan ta, naon doa obe. Bapak-bapak heula. Insyaallah tadi ibu tos kejawab. Ayeuna urang pipikeun Bu, bapak-bapak, suami ibu. Doa bade micin doa obeh teh mana Pak? Doa bade micin, doa bade obeh itu bismika Allahumma ahya wa bismika. Kita doa naon tadi? Oh, doa tidur eta mah. Nah, Pak. Oh, ibu. Yakin ibu-ibu benar pintar. Ketinggali wajah-wajah ahli surga sadayana amin. Wajah-wajah salehah sadayana amin. Di dia mah tinggali Pak pintararium di dia mah. Masya Allah. Make busana muslim di dia mah. Berkah teuing imah mah. Geula anak ge sok Bu. Doa OBT nyaeta nawaitu sauma godin Al-Bisari Astagfirullahaladzim. Takluk ya Allah ya karim. Allahumma la tahrimna ajrahu. Itu mah surat jenazah ya. Allahumma tahhir qalbi minani Allahumma tahhir qalbi minani maki fazil farji minal Punten Pak karena buktikan bahwa dalam ajaran Islam tidak jauh dari doa, karena memang hanya dua tempat yang tidak diizinkan untuk iblis mencelakai kita. Lamun urang jarang ngadoa, teu bisa ngadoa, maka hidup urang penuh dengan balai. Maka dalam kitab Syarh Hidayatul Rasyad diketengahkan hadis Nabi yang mengatakan al-bala wa du'a yang tatalani ila yaumil qiyamah. Antara bencana dengan doa saling berperang, antara bencana dengan doa saling mengalahkan. Kalau seseorang hidupnya penuh dengan doa, maka yang kalah adalah bencana. Artinya hidupnya jauh dari bencana, hidupnya jauh dari musibah, hidupnya jauh dari mara bahaya, hidupnya jauh dari mara petaka. Tapi kalau seandainya hidupnya jauh dari doa, maka dia yang akan menang adalah bencana. Berarti hidupnya penuh dengan musibah, hidupnya penuh dengan mara bahaya. Masalahnya can beres, datang deui, ieu ge keur diuruskeun, jeger deui ke musibahan. Rudet nu aya, rungsing nu aya. Naudzubillahi min. Maka urang hidup harus dekat dengan doa. Kemurusian lamun urang sering doa ke Allah Subhanahu. Maka punten Pak, para nabi dari mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibekali senjata doa oleh Allah Subhanahu wa taala.
dikawin Nabi sampai Nabi Muhammad sadaya lagi dibekali doa pikeun menyebarkan agama Islam. Nabi Adam ketika diturunkan ku Allah di surga ke alam dunia, dipisahkan ku Allah dengan istrina ribuan tahun. Lalu kemudian Nabi Adam bertaubat ke Allah Subhanahu wa taala, dipasihan doa hoyong bertemu ka hingga dipertemukan jeung istrina Siti Hajar. Siti Hajar teh istri Nabi. Astagfirullahaladzim, Adam. Dia mengetes kefokusan ibu-ibu istri Nabi Adam teh saha Bu? Jawab ibu-ibu lah, ibu-ibu sing kompak. Ibu-ibu lamun teu ngajawab sing barusut teh cager-cager. Istri Nabi Adam teh saha Bu? Siti istri Nabi Nuh saha Bu? Nah, apa hubungannya? Nabi Adam itu istrinya Siti Hawa, istrinya Nabi Nuh. Hello, jempling Pak. Yes, simkuring sok rada mamang. Pak maduduk lamun ibu-ibu getos mentok ditanya tengah jawab, apalagi bapak-bapak asal leutik harapan punten Pak. Lain suudon lain. Dia mah husnudon malah husnudon Pak. Lamun ibu-ibu lu getol ngaji kan itu kan teu bisa ngajawab komo bapak. Jadi istri Nabi Adam teh Siti, istri Nabi Nuh. Nabi Nuh Nabi kesabaraha? Kaki inter. Nu kaduana saha? Nabi Ihlanan, Nabi Idris Ihlanan. Nabi Idris saha ku istrina? Nabi Adam istrina Siti Hawa, Nabi Idris istrina Talung istri Nabi Idris itu Bu Idris. Istri Nabi Idris teh Bu, istri Nabi Nuh. Astagfirullah, bunuh ekstrim orang di depan dulu ya Mas. Allah bunuh nurunkan jemaah diturunkan ke Allah ke dunia lantaran melanggar satu perintah Allah, melanggar satu larangan Allah, yakni ulah senang adahar buahul di karena dibisik-bisik oleh iblis dibantu oleh orai. Punten Pak, orai itu awalnya penjaga surga, binatang paling indah, binatang paling sempurna, binatang yang paling indah itu orai. Pak, indah-indahna ciptaan Allah dari bangsa satu orai. Tinggal di dalam kitab Qasasul Anbiya dijelaskan oleh para ulama, orai itu pangsae-saena ciptaan Allah di kalangan satu. Dan lantaran setelah konspirasi bekerja sama dengan iblis untuk mengeluarkan Nabi Adam dari surga ke alam dunia dengan membantu melanggar larangan Allah, maka orang dikutuk, dilaknat oleh Allah, dirubah menjadi binatang panggoreng-goreng jeung pangkeurna. Kamari sudah orang kobra di mana-mana ya. Orang kobra di dia ya orang. Saya insyaallah ya mudah-mudahan we udah masih dirancang tadi nama Allah, amin. Ya Allah ya Rabbal. Diturunkan kunaon maka diturunkan kulantaran iblis dari hati Pak. Bener ya, ada satu kronologi sedikit. 2000 tahun sebelum Allah menciptakan Adam, iblis itu menjadi makhluk paling istimewa. 2000 tahun sebelum Allah menciptakan Adam, sebelum Allah menciptakan manusia, iblis menjadi makhluk paling istimewa karena pernah berjasa mengusir makhluk Allah yang merusak di muka bumi. Berjasa mengusir, mengalahkan makhluk Allah yang pernah merusak di muka bumi, bangsa jin, Ajazil. Iblis dalam tafsir Munir dijelaskan diperintahkan oleh Allah membawa 70.000 pasukan malaikat. Jenderalnya iblis Pak. Iblis itu jenderalnya malaikat. Pak alim-alimna, al-alamah, al-alim, al-syekh, profesor, doktor, iblis. Iblis itu alim Pak. Jangan salah, maka dalam Islam yang paling hebat itu Adam. Orang pintar harus kudu wajib
ngaji ilmu, tapi di antara ilmu itu harus dihiasi ku akhlak. Iya ibu bapak jamaah rahmati Allah Subhanahu wa taala. Sehingga iblis dibebaskan oleh Allah, badai ka surga, badai ka neraka, badai ka dunia, badai ka langit, bebas. Di mana iblisnya lewat, malaikat nangtung kabeh, hormat kabeh ka iblis. Kari-kari Allah nyiptakan manusia, kari-kari Allah nyiptakan Adam, di mana Allah memerintahkan malaikat termasuk iblis untuk sujud ke Nabi Adam. Nyerian hati, hasud datang, sombong datang, agul datang. Iya budak kamari sore, budak kamari sore, geus dititah dihargaan, dititah dihormati, urang kan geus berjasa. 5.000 tahun geus nyembah leuwih ti heula tibatan manehanana, can pernah malaikat kita hormat ka urang. Awas da maka lamun aya jelema pola pikirna model kitu eta budak kamari sore ngasihatan urang, berarti eta pola pikir tanya orang dia nu ngobrol lankeun wae. Budak kamari sore sia teh heula aing kadahar uyah mah. Ya udah urang mah kadahar uyah gitu. Ilmu mah dari mana saja, nasihat mah dari siapa saja, betul enggak? Akhirnya iblis pun lupa. Jadi hati alim sujud ke Nabi maka ditanya ku Allah, ya iblis, 5 mana caantas juga di Adam, kunaon anjeun teu daek sujud ke Nabi Adam? Apa kata iblis? Ya Rabb, ana khairu minhu, kunaon kuring pangna kudu sujud ke Adam, kuring leuwih hade daripada Adam, makanya kudu sujud. Nah anjeun ngaku panghadena daripada Adam. Sebab saur iblis, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Engkau menciptakan aku dari api, sementara engkau ciptakan Adam dari tanah. Jadi menurut logika iblis, mulia kene sana tibatan tanah. Aya teh cek logika ayeuna sim kuring mane tumaros ke masyarakat teh kaeman nuruluh dari dia. Mulia tanah apa mulia seun? Jemplingnya sing yakin atuh mulia sana apa tanah? Apa bapak mulia sana apa tanah pak? Ari sana teu mulia emang. Ari ibu lamun masak ku tanah ku sana. Bapak lamun udut ku tanah ku sana pak. Sugan udut teh korek-korek kana tanah. Jadi mulia mana tuh? Aduh, geus loba bae padulu ieu. Ieu lamun di BAP ieu polisi, wah geus kacau ieu. Yakin tersangka ieu yakin. Tersangka. Keteranganna robah-robah. Tadi cenah mulia tanah, ini geus loba deui ieu. Wong ke robah deui. Mulia tanah mah seuneu. Tuh geus loba deui. Ieu cenah sarua. Astagfirullahaladzim. Tapi cek urang mah mulia kene tah daripada mana bim dalilna cikir pak. Urang mese rokok ka warung sabatan hilap mawa korek terus ke tukang warung urang cik nyungkeun seuneu meser apa nyungkeun? Nyungkeun apa meser? Dipasihan teh ke tukang warung kira-kirana. Namun urang mese rokok sebatang nyungkeun seuneu ka tukang warung dipasihan moal. Dipas moal. Lamun udah dipasihan kaum dibelian dari korek tuh gitu tukang warung ngaranna. Minta dipasihkeun tapi lamun kieu, Pak, abdi mese rokok sebatang nyungkeun tanah sehektar. Dipasihan moal kira-kira? Mese rokok sebatang minta tanah moal dipasihan. Model orang logika balik teh kieu. Hebatnya Pak Dudung. Pak Dudung imahna loba sunuhan, hebat keren. Lain hebat sih teh banjur kahuruan. Bener tuh. Pak Dudu hebat imahna loba sunuhan lain hebat eta banjur buru-buru. Dan kahuruan. Tapi lamun kieu mah Pak Dudu hebat tanahna di mana-mana. Tuh nya alhamdulillah. Kalau loba sunuh disebut hebat semua. Innalillahi. Ini apa? Logika ini. Hati-hati. Maka Allah ketika menurunkan Nabi Adam, singkat cerita, kemudian Allah memberikan doa. Naon doa Nabi Adam sehingga diterima taubatna, lalu kemudian dipertemukan oleh istri tercintana. Naon doana Bu?
Tuh ngajina hese-nya di dieu mah. Nya gagal wae ditaros. Doa Nabi Adam sehingga diterima tobatna lalu dipertemukan kepada istrina. Naon doa teh? Hah? Oh nyesok. Di dunia wabil akhirati mah dosa akhir tahlil. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal eta teh doa Nabi sehingga ditobatnya diterima oleh Allah lalu kemudian dipertemukan oleh istri tercinta Siti Jadi bapak-bapak nu kelengitan pamajikan sing dawa poe doa eta Rabbana ya Rabbana zalamna wa illam taghfir lana wa tarhamna minal khasirin. Pokoknya bulan Rajab seueur doa eta. Maka ku Allah lamun aya nu kaleungitan pamajikan engal-engal diwikeun deui. Aya teh zaman kiwari suami kehilangan istri aya teh. Syukur Pak, syukur. Di Ciranjang oge teu seutik nu ngaju ka simkuring pamajikanna kabur. Lain kabur dibawa kabur. Gara-gara juri gepeng. Gara-gara juri gepeng. Geus bunga-bunga hanas bunga salakina alhamdulillah pamajikan abi mah bageus. Tarang ka mana-mana, tarang ngaruntingan sinyalna ngaprak. Akhirnya tinggal janji di kabur ku batur. Naudzubillahi min. Mudah-mudahan rumah tangga orang sing diraksa ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Nabi Ibrahim diselamatkan ku Allah dari pembakaran api Raja Namrud. Itu berkah doa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak ada doa, moal. Nah, doa Nabi Ibrahim ketika dibakar ku Raja Namrud. Jempling deui wae balik. Jadi emang ngajina teh kursus Bandung kuping we. Jadi diajak interaksi, ditanya. Doa Nabi Ibrahim ketika diselamatkan oleh api Raja Namrud sehingga api yang sifatnya biasanya membakar tidak mampu membakar Nabi Allah Ibrahim alaihi. Malah ini pernah dibuktikan dalam ilmu teknologi Pak. Jadi dulu menurut peneliti ilmuwan api pernah mengalami suhu yang paling kecil 0 derajat. Ini dibuktikan ada tanda-tandanya. Maka pantas dan firman Allah itu berlaku untuk umum bukan harita. Umum langsung bukan hanya api yang ada di Raja Namrud saja, bukan api yang ada di Babilonia Mesir saja, api seluruh dunia. Pada waktu Allah berfirman qul ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, seluruh api yang ada di alam dunia jadi tiis, jadi harita. Mata kayak keceritakan zaman harita aya jalmi naheun masak asak-asak da seuneu tiis. Seuneu ada tiis. Tanawan doa Nabi Ibrahim makna Allah menyelamatkan Nabi Ibrahim sehingga Allah berfirman qul ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Doa teh nya eta teu terang deui wae. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ni'mal maula sadayana hasbun ni'mal maula wa ni'mal hasbunallah wa ni'mal eta teh doa Nabi Ibrahim sehingga seueur oge henteu teu. Nah ieu dalil Al-Qur'an mah
Jadi lamun aya jalmi rumahna kahuruan manggil blangkir bid'ah. Mun aya jalmi kahuruan manggil blangkir dibagi ku cai bid sebab eueuh di Qur'an. Di Qur'an mah nyaritakeun ketika Nabi Ibrahim diasupkeun teu seuneu Nabi Ibrahim ngadog. Jadi kuduna kitu ke dipimpin ku Pak Kadus lamun aya di dieu nu kahuruan sareng masyarakat sararea asup ke kobaran api dipimpin ku Pak Kadus sambil baca hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man insyaallah seuneu tutung Kadus jeung rakyatna seuneu pareuh Pak Kadus oge nah, aku bisa bedanya banyak. Nabi Ibrahim macam itu beda cerita teh Nabi nah kelemahan kurang Pak alim di kurangku kadang-kadang ibadah jadi ulama ayah jelema jadi ulama lah begitu brojol aku jadi ulama sama ada kurang kalau kurang terek sarua jadi ibadah ulama udah sama wali beda itu kurang dari keturunan begitu kurang makin beda hasilnya keyakinan kurang anu mata beda kenangan Nabi Ibrahim full pasrah ditulungan ku malaikat Jibril nolak ditulungan ku malaikat Bil nolak ditulungan ku malaikat Sanisna nolak Nabi Ibrahim hanya butuh pertolongan Allah Subhanahu hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man seuneu jadi di Islam dipraktekkeun ku orang ieu mah lain tiis kalah katut Nabi Yunus maka kata ulama laulal musabbi lahala ka Yunus ketika 3 hari 3 malam atau 2 hari 2 malam di dalam perut ikan hiu yang memasuki 3 kegelapan yang dalam salah satu kitab Profesor Dr. Sayyid Al-Alim Al-Alamah Muhammad bin Ali Al-Maliki mengatakan bahwa Nabi Yunus dibawa ke dasar laut yang jarak perjalanannya 700.000 tahun perjalanan. Subhanallah. Selamat Nabi Yunus, tercecer-cecer acan, terajur-ajur acan, tercodek-codek acan. Kunaon? Nah doa di jero laut di doa Nabi Yunus teh naon? Parintah itu la ilaha illallah dikopang ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nah, kata doa Nabi sehingga Nabi Yunus dirangsa ku Allah, dijaga ku Allah. Tak urang kayak gitu coba lamun seueur ngadoa insyaallah dawamkeun ku bapak, dawamkeun ku ibu 40 hiji poe saharina atau kurang 300 kali la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Lamun tos 40 hiji poe nganjak ke kebun binatang asup ke kandang macan sambil baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz insyaallah. Pohon deui kunaon beda deui keyakinan kurang deui beda ka Allah Subhanahu. Oke ngaitna kieu Pak kunaon Nabi di Isra Mi'raj deui. Lantaran Nabi ngadoa di kebun kurma sepulang dari Thaif selama 1 bulan Nabi dakwah di negeri Thaif ditemani oleh anak angkatnya tidak mendapatkan pengikut satupun. Nabi malah dibaledogan, Nabi malah dicaci maki. Malah Abdul Yalel pemuka-pemuka di Thaif mengumpulkan pemuda-pemuda untuk ngabaledogan Nabi, ngusir Nabi, hina Nabi, sehingga Nabi penuh dengan darah. Digambarkan dalam berjanji hatta hulibat bima inaklah, bukan hanya bajunya, sendalnya pun penuh dengan darah. Summa ada ilama kata hazinan. Kemudian Nabi kembali dari Thaif ke Mekah dalam keadaan sedih. Di tengah jalan istirahat di kebun kurma milik Utbah bin Rabi'ah. Di situ bertemu dengan seorang budak. Budak itu martabatnya barangkali rendah daripada pembantu. Budak tidak punya harga diri. Tapi Nabi mau curhat ke budak. Ini pelajaran juga ke orang, pelajaran besar.
Jadi orang jangan sombong, setinggi apapun jabatannya, sebesar apapun ilmunya, jangan sombong. Nabi manusia mulia, akhlaknya paling tinggi, dipuji oleh Allah, dan tidak ada satupun makhluk yang mampu menandingi Nabi. Tapi Nabi mau curhat adas, sehingga disaranan ku adas dalam kitab Madarijus Surud, ya Muhammad, geswe saka ke Allah, ngadu ke Allah, munajat ke Allah. Dan Nabi disaranan ku adas, ngadu ke Allah di kebun kurma milik Utbah bin Rabi. Akhirnya pulang dari Mekah, pulang dari Taif, istirahat di kebun kurma milik Utbah bin Rabi'ah. Terlama tidinya, ininya Nabi istirahat di Mekah, di dekat Ka'bah, dijemput oleh malaikat Jibril, berangkat Isra nungi ayeuna urang di peringan ditumpun dari do, maka hirup urang ulah jauh. Hirup urang ulah jauh di 13 tahun Nabi Pak di Mekah dihina, dicaci maki. Coba lamun Nabi putus asa. Kita ini orang masyarakat Cianjur celaka Pak, mau bisa mengenal Allah Subhanahu wa taala. Maka perjuangan harus disertai dengan doa. Perjuangan harus disertai dengan doa. Akhirnya Nabi Isra Mi'raj menghasilkan naon Bu? Isra Mi'raj menghasilkan naon Pak? Salat. Sabaraha waktu salatna? Sabaraha waktu salatna? 5. Salat naon pertama? Subuh 2, duhur 3, asar 4, 5. Ieu sadayana salat anu 5 waktu dihasilkeun tina perjalanan Isra Mi'raj. Kuring bare tumaros ke masyarakat DKM masih Nurul Huda. Salat pertama, salat naon anu dilakukeun ku Nabi? Pasti da deui. Tiap tahun dosok rojaban tara kalewat, tara paduduk kalau rojaban tara kalangkung, tara kalangkung. Sigana bikin nasibna siga mubalik bubar poho dewe. Jadi pertama Nabi sholat naon ini penting. Nabi pertama sholat naon? Isya subuh. Hayu saha deui? Isya subuh terus deui. Duhur, asar, tadi terus. Apa kami hadana tuh dulu Pak. Nabi sholat pertama kali adalah sholat duha. Emang ayah duha gitu? Duhur. Nabi pertama sholat Nah ini Pak, saya ingin menjelaskan. Banyak mungkin mubalik yang belum menjelaskan hikmah terpenting dari peristiwa Isra Mi'raj itu ini Pak. Sholat yang pertama kali dilakukan oleh Nabi adalah sholat duhur. Sementara ahli tarikh, ahli sejarah, ulama sepakat bahwa Nabi kembali Isra Mi'raj itu kubaila subuh, sebelum waktu subuh. Balik dari Isra Mi'raj sebelum waktu. Sementara Nabi menerima perintah sholat 5 yang di dalamnya ada sholat kunaon. Nabi ke sholat subuh di pentingan harita. Awas ya jauh kaburangan. Nabi menglain kaburangan, ada yang lagi dicoba kaburangan siang bagi hes. Nabi matara sare. Naon sebabna Nabi ke sholat subuh? Hello. Ibu tidak responsif ibu-ibunya. Kurang gaul gitu loh. Gaul atau gaul. Nah, ya Allah yang karim. Nabi itu sholat subuh lantaran Nabi terang tata cara. Ini pesan besar yang ingin Allah berikan pelajaran kepada orang Pak. Allah Maha Kuasa Pak. Ngeberjalan ke Isra Mi'raj biasa loh. Kunaon Allah tersambut langsung asupkeun ilham ke hati Nabi sehingga tergambar dalam bayangan Nabi, oh salatnya tata cara kieu, tapi itu tidak dilakukan oleh Allah. Allah mengutus buru-buru malaikat Jibril sehingga Nabi menunda sholat subuh. Perkara penting, sholat penting tak? Penting, tertunda karena belum tahu ilmunya. Ini awas Pak. Jadi yang penting itu ilmu Pak. Yang penting itu ilmu. Jadi sholat yang pertama kali dilakukan oleh Nabi adalah sholat duhur. Catat baik-baik, pelajaran penting kanggo urang. Sholat itu dilakukan Nabi pertama adalah sholat duhur karena subuh Nabi belum mengetahui ilmu
Sementara malaikat Jibril diutus oleh Allah untuk mengajarkan Nabi sholat, tata cara sholat itu datangnya waktu duha. Sholatna duhur mah sholatna pak, sholatna diajarkan ku malaikat Jibril mah waktu duha. Sholatna Nabi pertama waktu malah sholat duhur pak dina waktu hari ta ibu belum sempurna, tidak seperti sholat kita saat ini. Nabi pertama kali sholat tanggal 27 Rajabnya itu sholat duhur tanpa ruku. Sholat sempurna seperti sholat kita saat ini itu baru waktu asar. Jadi intinya secara umum sholat yang pertama kali dilakukan oleh Nabi secara sempurna itu adalah sholat asar. Sekumaha sholatna? Kau sholat urang we ayeuna kitu. Nah, jadi yang paling penting dari peristiwa Isra Mi'raj adalah ilmu, karena Nabi tidak berani mengerjakan suatu perkara yang beliau sendiri tidak tahu tentang tata caranya. Maka tolabul ilmi, ngaji pang gede-gede na ganjaran, pang hampang na ibadah pak. Ngaji benten yang sholat, ngaji benten yang puasa, ngaji benten yang zakat, ngaji benten yang mubah haji. Ngaji teu berat syarat jeung rukuna henteu. Ngaji mah kari dae di mana wae, iraha wae, kumaha wae, ganjaranna gede. Ngahaja ku Allah digampilkeun supaya umat Islam garantol ngaji sehingga ibadahna sempurna. Tapi pangberat-beratna ibadah adalah ngaji. Salat mah loba keneh Pak berjamaah Pak, seueur keneh nu tepat waktu ge seueur keneh. Tapi diajak rutinan eueuhan. Beresnya diajak rutinan mah hese. Sholat mah seueur keneh, asieun tinggalin berjamaah, sieun kaporotan waktu tapi diajak tinggalkeun ngaji hari-hari. Makanya sholat tukang dongeng ari teu make ilmu mah moal ditarim. Wa kullu man ya'malu bi ghairi ilmin a'maluhu